Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe an julɓe, neene gootooɓe an ka enɗan, e neene gootooɓe an ka diina Lislaam. Ñanden en fuɗɗino hollude wano juulirten non. Hiɗen anndi, fop hino anndi, fop kadi hino waawi. Kono hatta ñentinen sunna Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo no maaki, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Juulee no yiiruɗon miɗo juulira non. No woodi deftere wootere wi'eteende Sifatu Salati Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min at-takbirati ila at-taslim ka annaka tarah. Ko hombo windani en nden deftere? Ko Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Yo Allah yurme mo, yo Allah yaafo mo, Allahumma amin. Haray musiɓɓe julɓe, on anndiren no hannde sukaaɓe ɓen buy hannde aamay lanndagol. Haray kadi no aamini. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, maadaama hiɗen mari yimɓe ɓe tawata hiɓe wakkili ƴettugol tan maɓɓe on, anndintina ko hoore maɓɓe non ɓe woni e waɗande, sabu kala waɗuɗo ko moƴƴi, ko hoore makko woni e waɗande. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Man amila salihan fali nafsih, wa man asa fa alayha." Kala huuwuɗo ko moƴƴi ko hoore makko. Kala ƴettuɗo tan mun on anndintini julɓe Allah ɓen, hay si ko neɗɗo gooto pet heɓi hen nafoore, o taway ɗum ɗon ka mandanke makko moƴƴi, si tawii ko fii Allah o waɗiri. Amma si ko fii buzz, maa fii yenneede, maa fii mbuuɗi, maa fii goɗɗum, ɗum ɗon haray c'est autre chose. Haray ñanden en waɗuno wi'uɗen daragol ngol, masalan, daragol ngol ko ɓuri wonde importance kon, surtout si tawi woni ka juulirɗe, woɓɓe yi'a hiɓe daroo, ɓe yanñina ɗum ɗo, ko yo juuɗe ɗen, koyɗe ɗen, yo feppondir e balaaje ɗen. On e balawal ngal e koyngal ngal ko yo feppondir. Naa waɗugol nii panndi, naa kadi waɗugol nii wasoori. La, on tigi ko yo eɓɓu. Est-ce que balawal an ngal feppi e koyngal an ngal? Ina. Jooni non, si on tigi darike, ko yo o eto gite makko ɗen ka o sujjata ɗon. Parce que julde no foti heɓude ko innetee kon ruuhu, no foti heɓude ko innetee kon khushu, on tigi no foti heɓude ko innetee kon tuma'anina, yankinaare e miijitagol ndee julde ko yeeso Allah subhanahu wa ta'ala on tigi darii. Na, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, si ɓe darina ko nen fii juulugol, ɓe yejjitayno programmeji aduna ɗin fuu. Sahaabaaɓe ɓen kadi, yo Allah arkisu en ngol juulugol ɗon. On tigi si darike, o fewtii ka qibla, o towni juuɗe makko ɗen, ñanden en jannguno, Allahu Akbar. Ko ɗum non innetee habbiraango harminirgo ngon. Ko honɗum ngo innanaa habbiraango harminirgo? Hari adii yo a wowlude ngo, hiɗa waawi wowlude kala ko faalaɗaa. Kono gila ka wi'uɗaa, "Allahu Akbar," hannde kadi a innataa accu, a innataa jooɗo, a innataa jogito mo. A harmini kala konngol ko tawata yaadaa e julde nden, Qur'aana e hadis. Allahu Akbar. Si mi waɗii ni, ñande goɗɗo inni lan wo ko nano an ngon mi fawi ga, min subhanallah. Yimɓe goo, mi anndaa si ko koyɗe ɗen ɓe yiirata, est-ce ko ɓaawo ngon. Kono no goɗɗo juulirta ƴetta nano waɗa e hoore ñaamo. Wo main gauche, wo te a main gauche là. Min mo subhanallah. No gasa kanko no yiirno ma gite makko ɗen renvoyé e juuɗe ɗen, no gasa, Allahu a'lam. Allahu Akbar, ñaamo ngon e dow nano ngon. Du'a mo waɗata ɗo on, o wi'a honɗum? "Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka." Ko ɗo du'a o janngata, mi répéta mo. "Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka." سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Aren ka deuxième vidéo.